жатты будай. Күн теңесіп, түнмен қалады, қалаған соны Құдай. Түркістан тасы ерді-ау көктем. Ассалаумағалейкум, құрметті қазақстандықтар! Ұлыстың ұлы күні, Наурыз мерекесі құтты болсын! Әрбір шаңыраққа тыныштық, бақыт, берекет алып келсін. Еліміз Қазақстанның абыройы көтеріле берсін. Жұртымыз тыныш, халқымыз аман болсын. Наурыз мерекесі құтты болсын! Assalomu alaykum, hurmatli Qozog'iston xalqi. Navro'z mayrami muborak bo'lsin. Har bir uylarga barakat, baxt, xalqimizga tan sog'lik olib kelsin. Navro'z mayrami kun bilan tunning tenglashgan vaqti. Navro'z mayraminglar muborak bo'lsin.